Bia kɛ mal kä Nuɛr Online TV kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, bɛ tëëkɛ lɛr in banɛ liŋ. Lɛr ɛmɛ lɛr mi jadid mi pay bi rɛc kä Nuɛr Online TV, kua ca ku lar rɛc media ni kɔ̱kiɛn. Ku ɛn Nuɛr Online TV la wiaa wëë kä channel kɔ̱kiɛn bɛ tin kɔn ca lar bɛ kulo jek, bɛ kulo bi nyɔk luɔc yɛ. Ɛn gua̱a̱th ɛmɛ lɛr banɛ liŋ kä jɛn Nuɛr Online TV. Kɛ nhiam go̱o̱r jɛ bi subscribe, rɛwdɛ go̱o̱r jɛ bi nyuak ni kɔ̱kiɛn ɛn ɛmɛ, kiɛ bi jɛ share, kiɛ ji̱n bä bi gɔ̱a̱r bä mi go̱o̱r dee lar bi lar. Ɛn lɛr ban lat kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ca lat nɛnɛ. Ca luk lep kuäär in ci raan kɛp kɛ buɔ̱m kɛ kui̱ telephone mi ci pɛn gua̱a̱th lɔ̱ŋä. Ŋäc kɔn ɛ gua̱a̱th lɔ̱ŋä ŋu mi ci cuuc la wi̱i̱ni, jɛn gua̱a̱th lɔ̱ŋä nɔmɔ. Telephone cɛ pɛn rɛy gua̱a̱th lɔ̱ŋä nɔmɔ. Ca lat ɣöö ca kuäär mɔ ca jɛ lep luk. Banɛ kulo kɛ ruacdan ca gɔ̱r gua̱a̱th ɛmɛ media in kɔn ci gɔ̱r. Lɛr ɛmɛ raan dhuaar in cɔal kɛ Loŋ Cuk ka Upper Nile mëë ca lat ɛn ɣöö ca jiök kɛm ni telephone raar rɛy Puɔl Duel lɔ̱ŋä, ci yiëëdɛ cɛ lɔ̱ŋ ce̱tkɛ mëë cia jɛ liŋ. Wut ëë ca lat ɛn ɣöö ci telephone wä war kɛ tetkɛ rɛy Puɔl Duel lɔ̱ŋä, kä Loŋ Cuk mi cɔal i̱ James Guɛk, ci yiëëdɛ cɛ lɔ̱ŋ rɛy wec kä Sudan kä Khartoum, tëëkɛ run ti 47 dɛpädɛ. Nɛmɛ ɛ cɛɛtdɛ dan ca kulɛ ŋun gua̱thɛ dan ci telephone cɛ pɛn thi̱n gua̱thɛ dan wecɛ ka̱m raar thi̱n. James Guɛk ɛ lɛt kä muktäb luäkä wec muɔ̱ɔ̱n in cɔal kɛ ICRC ala gɛŋ. Ca lat ɛn ɣöö ca jiök ɛ kuäär Loŋ Cuk in di̱i̱t kiɛ commissioner, ram mi cɔal kɛ Doctor Dey i̱ wer, war telephone mi ci pɛn rɛy Puɔl Duel, lɔ̱ŋ na thi̱n kɛ pay in cɔal kɛ Tiop Thar Pɛt ruɔ̱n 2022, mi ca lat ɛ bia kɛl media. Ca lat ɣöö James Guɛk ca ka̱m telephone ɛ kuäär Loŋ Cuk kɛ ɣöö bɛ wä la̱th mac kä mëë ci kuäär wä ja̱l kä Udiɛɛr kɛ pay in cɔal i̱ Tiop Thar Pɛt ruɔ̱n 2022, cuɛ wä duel ɛn lɔ̱ŋä nɔmɔ, kä cu telephone cuɛ wä pɛn thi̱n, gua̱thɛ dan rɔmɔ jɛ kɛ tetdɛ. Cu telephone cu pɛn rɛy Puɔl Duel ɛn dan lɔ̱ŋ thi̱n. Ca lat ɛn ɣöö mëë cɛ ruac ɛmɔ ben lat kuäär, ci kuäär ɛ lo̱k. Ci kuäär ɛ jiök wer käm ni raar, wer wä telephone dɛ rɛy Puɔl ɛmɔni. Cuɛ wä rɛy Puɔl ɛmɔ go̱rɛ rɛy Puɔl Duel ɛn dan lan lɔ̱ŋ na thi̱n. Ca lat Doctor Tut Col, däman ram min ci yiëëdɛ cɛ lɔ̱ŋ, cɛ lat ɛn ɣöö däman cɛ cuc ɛlɔ̱ŋ kɛ jɔk gupä kä cɛ cɔr. Cɛ lat ɛn ɣöö däman cɛ li̱w kɛ cäŋ kä 11 kä Guak ruɔ̱n 2023, duel wal kä Khartoum. Kä ca lat ɛn ɣöö luäŋ ɛ näk jɛ, jɛn luäŋ ɛmɔ, luäŋ kä ɣöö cɛ rɔɔdɛ cuɔt rɛy gua̱th ɛn na lɔ̱ŋ thi̱n. Kä ŋäc ɛn ɛ gua̱th na lɔ̱ŋ thi̱n ɛ gua̱th mi jiääk. Kɛ ɛnɔ ci ciɛ mani luk lɛp kɛ ɣöö ba ruac li̱eth ɛmɔ wä lat kä kumɛ. Kuäär in kɛp Loŋ Cuk cɛ ruac ɛmɔ gak. Cɛ lat ɛn ɣöö kɛn ram ɛmɔ jiök i̱ wer wa telephone rɛy Puɔl ɛn dan lɔ̱ŋ na thi̱n. Jɛ ruac ɛmɔ ca lat ɛ, ci kuäär lat ɣöö to ka̱n ɛ jiök ɛ jɛn wä kɛ wet ɛmɔ, kä ca lat ci man ɣöö to i̱ ci kuäär i̱ ci ram mɔ cɛ jɛ kɛp kɛ buɔ̱m. Ɛn täämɛ ruac ɛmɔ jaathin wa ca jɛ naŋ kä kumɛ kä kɔɔt kä ɣöö to ba ruac ɛmɔ ba jɛ lat kɛ duɔ̱ɔ̱p kumɛ, nɛmɛ jɛn lɛr dan ca lat. Mi ji̱ ram mi dee tek, mi deri lar cɛ kɛ ɣöö dɔ̱ŋ deri riɛt deri lar piny gua̱a̱th ɛmɔ, go̱rɛ. Kɛn ruacni diaal kɔn ca lat kɛ kui̱ nɛmɛ kä ca lat ni kɛ gua̱a̱th ëëdan ëë ci wee ɣöö to tëë mi ci tuɔɔk rɛy wec kä Loŋ Cuk. Duŋni ɣöö ka̱n ɛ ŋa̱c ɣöö to ɛn nɛmɛ ɛ mi dee lia̱a̱dɛ jɛ ɣöö cop, duŋni ɣöö ca ŋa̱c jɛ ɣöö to la duɔl la tuɔɔk ɛ kä la jɛ päl kɛ. Ce̱tkɛ mɛ ci tuɔɔk ɛn ɛn juey gup ɛn naan ci wä tuɔɔk kɛ wut ɛ rɛy duel, mi tekɛ acid kiɛ ŋäc kɔn ɛn gua̱a̱th lɔ̱ŋ ɛmɛ la na nyuur thi̱n kiɛ wä na raar thi̱n, ɛ gua̱a̱th mi bɛc bɛc ɛlɔ̱ŋ mi cop thi̱n la puɔ̱nydu la ja̱ lenyɛ la thuɔ̱k. Derɛ ji̱ cɔɔr bä ko̱ jɛn acid mi bum bum, la jɛn kɛ wal ti go̱o̱l kiɛ kɛ element ti go̱o̱l ti ca mat bikɛ wä mi dɔ̱diɛn bi kɛn ɛ wä form. Ɛn gua̱a̱th duel cuɔ̱ɔ̱ŋ bä rɛydɛ rɛy jɛ mi ɛn kɛn tin kɔn rɛydɛ mi ca kɛ nuŋ la kɛn ɛ bi la jath puɔ̱n mi ca kɛ waŋ, mi luni wä jɛn tëëk acid mi dee puɔ̱ny raan dee jɛ yar kä dee raan dee rɛ jɛ cɔɔr bä. Duŋni ɣöö ca lat ɣöö kɛ gua̱th ëëdan ca naŋ duel wal kä kɛ kɔr run kä kiɛ kɛ kɔr gua̱th. Ka̱n juey ɛmɔ ka̱n jɛ wä luäŋ cɛ juey gupä nɔmɔ cɛ jɛ wä naŋ, kä wä tɔ bi yiëëdɛ bɛ lɔ̱ŋ gua̱th ëëdan tëë thi̱n. Nɔmɔ ca ku lat ɣöö tɔ ci ciɛ mani ci kɛn, mi ce̱tkɛ nɔmɔ ci kɛn a lat kä wä tɔ ba kumɛ Loŋ Cuk ba jɛ thiec kɛ duɔ̱ɔ̱p ilɛ duɔ̱ɔ̱r rɔɔdɛ kɛ jɛ kɛ wa kɛ gua̱th ëëdan thilɛ ruac mi ca lat, ca naŋ ni jɛ duel wal ɛ ni rin kɔn tin lɛt kä kɛɛl, kiɛ gua̱th lɛt thin ala ran security kiɛ la gang. Ɛn tämɛ ci ciɛ ma rɔ̱diɛn jiɛc ɣöö to ba ruac ɛn ba nyɔk lat kiɛ bi kɛn nyɔk kap nhial, kä ɣöö dee kɛ kuäär Loŋ Cuk dee kɛn thiec kiɛ commissioner Loŋ Cuk. Nɛmɛ, ruac mi la lat ni jɛ kɛ thok kɛ kumɛ thia̱kɛ, ba ŋuɔ̱t kɛ ba kɛ mal yath ba kɛ wee lat ɛ kumɛ, ba nɛy ti kɔn in tekɛ duer ba kɛ kueth duer, ba ciɛ mani, gaar mi ba kɛ moc kɛ duer, kiɛ ba kɛ moc kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ, kiɛ ba kuäär ba moc kɛ duer, kiɛ ba kuäär ba moc kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Tëë ti kɛn kɔn in dee ni lar yɛ kiɛ kɛn kɔn dee lar yɛ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ jɛn lɛr dan ca lat ɛ nath in kɔn tin ci lɛr kɛn ɛ gɔ̱r. Ca jɛ gɔ̱r kä media ni kɔ̱kiɛn, bia kɛ jek thi̱n ba. Bia tekɛ mal. Mi ji̱ ram ti dee channel go̱rɛ bi subscribe kiɛ go̱rɛ bi jɛ nyuakani kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö bi ruacni kɔn ti nöŋ kɛ kä Nuer Online TV, bi ɛn kɛ cua jek kɛ mal. Bia tekɛ mal.